I get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah, when you're not around. Eh bien, yo tout le monde les babtous, j'espère que vous allez bien. C'est Farming05 vidéo. Aujourd'hui nous allons regarder du coup des compilations de chutes drôles avec effets sonores. Donc c'est Troll TV qui l'a fait. Donc il y a 306 likes et 21 dislikes. Il a 152 abonnés. Il a fait 21 786 vues. GG à lui. Et on commence dès maintenant. Ah oui, carrément, il se tape là-bas. D'accord. D'accord. C'est tout le temps ça ou quoi? Ça c'est chiant à la fin. What, ils sont fous les gens, hein, quand même. Mais, est-ce que t'avais quoi, une baguette ou quoi? Mais il va gober l'œuf. Enfin, les bagarres. Ça se fait trop. Ah mais en fait, l'œuf, il a jeté. Lol. Oh les mecs, ils font vraiment des trucs de remix. C'est quoi de ces yeux? Trop bien fait quand même. C'est Dorito. Thomas et Juan, Thomas y Denis. Ah, les bañas. Los Doritos Nacho preparados. Oh, les bañas. Oh non. C'est la sucreuse du hip-hop avant. Oh, elle est trop stylée. Elle est vieille, mais elle était super bien quand j'étais petit. J'avais 5 ans, mais... Iridocyclitis. Iridocyclitis. Il va se prendre le menton. Oh oui. Oh non, c'est trop bien fait. Oh my god, elle s'est bouffée son bon travail, ou sa table, je sais pas quoi, mais elle s'est bouffée de côté. Vu comme ça, tout est là, oh, la pio de la pauvre, de la peine pour eux. C'est du high. It's okay. I usually sell like 10 boxes, but I sold 60. Oh putain. Oh la peau. Il est bourré, ouais. C'est des bagnards, ouais. Putain, mais ça fait faisait le hip-hop. Putain, mais la honte.
C'est dommage que le remix il dure vraiment trop longtemps. Oh les bagnards. Je m'attendais pas que la balle allait revenir. Mais c'est trop bien fait. Il va tomber, non? Oh putain. Et boum. Ah! Hallelujah. Girl, send you hallelujah. Girl, send you hallelujah. Uptown Punk, don't give it to Girl, send you hallelujah. Girl, send you hallelujah. Girl, send you hallelujah. Uptown Punk, don't give it to you. I can't help feeling we could have had it. Oh les bagnards. Pour vrai c'est quand même bien fait. Hein. J'ai pas compris, là, mais... Il y a pas eu de fail, hein. Ah, ouais. Ok. Ok. Non, il va y avoir un truc de merde. D'accord. Je connais la musique. Hey. Oh, les bagnards. C'est vrai que la musique c'est... Du coup, ouais. Ah, les bagnards. Mais attends, il faut un peu sur l'impression, ils vont goûter. D'accord, c'est la même que tout à l'heure. Mais c'est du bagnard. Oh ouais. Elle est bonne. Oh le son, c'est bien. Ça c'est des bagnards. Ah, mais sérieux. Non, le bordel. Ah, le mec du début. Oh, les bagnards. Oh, la talèche qui lui a retourné ici. Ouais. Partagez comment. Ok, ben voilà, en tout cas, j'espère que la vidéo vous aura plu. C'était Farming05 vidéo. Ciao, bye bye. Peace and love. Non, on va se calmer. Allez, putain. Oh, je fais toujours de la merde à la fin de mes vidéos. C'est quand même un monde. Ouais, ta gueule, le PC, là. Oh, putain, c'est un monde. Comment ça se fait? Je crois que je vais aller voir quelqu'un parce que c'est quand même bizarre quand même que je faisais une vidéo de merde. Ah, mais j'ai pas coupé. Oh, merde. Oh.